Zoo siab na cov phooj cov ywg na, hnub no peb tuaj ua si na, peb tuaj muab ntses noj na. Tam sim no, cov no yog tab tom ci qos noj na, qos hauv no na, ci qos noj na. Nram no, phaj nram no yog phaj qos na, tau siav muab chais rau hauv no na. Npias xwb na, muaj npias huv si na. Nqes li nqes mas li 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 qhov muag. Tam sim no yuav tsaus ntuj na. Npias nyob nram no. Lom zem kawg hnub no. Mus rau sab pem no muaj maiv ua liaj thiab na, maiv khawb liaj na. Pem no na. No na, nej ntsia na, lawv khawb liaj no. Lub no mas yog lub khawb liaj pem no, peb ze pem no, lub daj daj pem no na, lub pem no yog lub thob av na, lub thob av na. Los mus saib lawv cov nyob rau no. Ci ib tug ntses nyob hauv no, tau ib tug tsis tsaim no na. Tsis tau ntses noj ces peb los ci qos noj na. Lom zem kawg no. Mus rau lub roob no. Pob pob, tawm pob pob pom tsis zoo na. Rau tom no lub tsev nyob tom no na. Lub tsev liaj tom no na. Ob yog nyob tom lub tsev no, tab tom ua hauj lwm tom no thiab na. Tam sim no yog 8 moos, 5 moos tsaus ntuj na. Pem no na, mus rau sab pem no yog ib lub roob loj tshaj plaws na, nyob ntawm peb lub zos na. Nej ntsia na, thaum ub Nkauj Nab thiab, nraug Nab thiab Nkauj Ntsuab nkawd tsim tseg na, lawv puab tau zoo nkauj kawg na. Nej ntsia os, ntsia zoo zoo na, pob zeb pob tsuas mas tsaij zees na. Mus rau tom no loj kawg, zaj hauv no mas haj yam zoo nkauj tshaj na. Ntsia. Loj kawg no lub pob tsuas ntawm no na. Peb teb chaws mas yeej muaj pob tsuas loj kawg na. Nej ntsia zoo nkauj kawg peb lub zos na. Rau nram no na. Rau no yog ib co qaib na. Cov qaib na, nram no peb lub tsev na, lub tsev liaj, cov no lub cooj qaib na. No yog poj qaib nteg qe na, puag qe hauv no na, pom tus ko tw ntawm no. Hnub no peb tuaj, peb cov phooj ywg tuaj ua si peb cov kwv tij. Tim no na, mus rau sab Nplog na, puag tim roob tim no na. Tim roob tim no na, kev liab ploog tim no yog puag tim zos dab tsi. Rov qab los rau lub roob no rau puag tim lawm. Tam sim no lawv pib noj na. Soj lawv noj dab tsi os? Ua cas pom ib phaj qos xwb. Nej noj qos ntsuag npias los? Tsis muaj dab tsi noj li los? Thaij duab los? Ntsia na, nej ntsia kuv thaij na. Ntsia na. Tau. Ntsia xwb lawv noj dab tsi os. Cas nej pom ib tais qos na. Ho tab tais qos, tais qos tuaj tom no kuv tsis paub tias yog tais qos li. Tais qos koj pum mas tias ci, qaij ci, qaij nyoos. Qaij qos na. Noj qos ntxuag npias xwb na. Ntsia na, tam sim no peb noj mov na. Nej rub nrug koj nyob teem mus khob qos teem lus. Khob qos tiag. Muab me caum no xwb. Lawv muaj qhob noom noj thiab os lawv na. Qab kawg, cas lawv tsis hu kuv noj qhob noom. Ib tug me ab zoo zoo nkauj nyob tom no thiab na. Me ab, koj mus dab tsi os? Me ab mus dab tsi os? Zaum mas nej. Nej los ze kawg. Thaum sab, thaij mas, qheb npias mas. Rau rau siab ne. Ib yam tsis tau pais ces haus, ob peb hnub pais yuav tsis haus. Peb saib ntsuab, ntsuab nce tod ntsuab poob os. Cov ntsuab os. Nyob yav cuab lus lawm. Kuv tsis muaj tsis caum tsis qav kiag. Los tau thab tau thaij los peb noj qos peb noj tuaj ne. Tau los. Tus me ab no rau. Lub hais ne, lub no ne, lub hais os. Peb vam tuaj no na. Haus lawm, haus npias lawm. Ua, ua cas nce ntuj na? Nyuag qaug a, cheem nyuag qaug a, yuav muaj taw. Ntsia lub maiv xub no saib. Daub rau tus mas neb mas sawv zog li los. Kuv mas tsis paub li os. Kuv mas tej no taw no. Koj muab cas? Ib hlis cas? Peb cov leej. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 13 tus me me. Koj puas ncaj qab lug no yog? No poj niam pom poj niam thiaj xav saib no yog. Plaub dub ciab. Yog no ncaj qab loj kawg. Ub, no raws lub kua txob qab dhau. Li ko. Yam muaj ntses qus peb noj ntses qus qab. Xav lam qhov xav. Xav. Iab dhau. Tuab ntws los me. Teb ne. Teb ne. Tos ze kawg nej os nej os. Cov Hmoob Maiv tua moj, cov Maiv nyob Maiv na. MC Nyaj no mas. Tag luag tag. Hauv pov nab, yog tsis muaj qhov ntses hauv pov nab. Noj na, haus npias noj na. Noj na. Txawm los npias. Nyob mas nws nyob ntawm ko tab nws Mas nkab pem ntias na. Ntias mas tub thaj. Ntsuab mus. Noj tsw no qab. Kuv nqa lub zaub tuaj me noj tuaj txug tom kev ces poob lwj tas. Koj tsis ntim nab. Ntim nab taws. Muab taws ne ho ib ntsis seb faib ho tias. Haus lawm. Koj puas noj? Ua ntub twg ne? Tsis muaj khob hauv cawv feeb. Tau tau ntuj a. Koj mus a. Tau qaug a. Mus ko taw na. Nrad ib mus yuav roj ntawd thiaj tsis nyob tsev lawm. Ko taw yam tsis ces pw no. Roj tas. Roj tas tas ib wb tuaj yuav roj ntawd thiaj tsis nyob lawm. Li koj. Me tuaj, me tuaj, me tuaj tas. Tuaj tas ib cai tsis los. Ntsuab ho mas muab ob tug ntsuab mas. Mus tsev, tsev, tsev mas hau lawm. Deb ces deb tuav. Deb deb. Ua mus ces mas yog qhov no mas yog peb muab cov ntawd daus los rau tom no, daus los rau hauv sab no mas. Thiaj li tias yeej kawg ua yam no, ua yam no thiaj deb tuaj nram no lawm. Tab li zes xauv kuv tsis nkaum hab ne, sub plab nram no ne. Kab kwv pab av los. Zes no mas, zes no mas yog tsis ua li koj mas zes no mas no mas tus ntxwv hais los ntawm lub pob ntoo no. Tab li mas zes no kuv Qhov me me peb taag peb tsis tau haus. Kawm no txuj kev tes mus ntawm lub pob zeb tod, lub pob zeb no haus no. Txuj kev yog mus kiag. Nkag koj tus ntses kuv hais tsis koj. Ces nkag lub qhov muag kuv noj. Nej cov nqaij cov npias nej tseem coj mus txhiab hlo taws thiab mas. Ntawd muab qhov ntawd tshem tau na. Koj chia sẻ, koj tho, koj tho. Koj hais qhov koj chia sẻ peb hoo. Koj kev mus ua cov nqaij no ib no. Nyob tab tsis ua. Nyob mus tsev. Puas muaj no? Cov hauv taws hab. Txhais kiag no kuj sim ib teg no, dej tawm no ploj los nram no na. Pom ib tug dev thiab. Tsis paub. Tsis kam noj li. Tsis noj thiab. Lom zem kawg, tam sim no ntshe 7 moos 6 moos na, tam sim no na peb haj tseem haus npias noj nqaij haus cawv na. Mus tsev los, nab dej tuaj, ib tas tsis tau laj tom ne. Dej tuaj mas. Hais tau tias txiv tub luj ib yam na no. Txiv tub luj ib yam na, hais dab tsi hais xwb kuv yeej paub lawm na. Tis tuaj ntawd tis txawj tes, mas kuv xav los tau tis qhais tis meem tsav pem loj. Toob xa tsav cov, toob xa poob qhais cov. Ua zoo tij meem os, rau qab kiag os. Ai, wb mas luag tas zog. Kuv laiv xev luj les yaj dhau qhov kwj deg lawm no. Tias mej cov roj xev tsis muaj kuv cov tshuav ib tsi ko pom laub no. Koj tsis pum koj txiv txawv koj lawm no. Moog kwv mog. Peb cov tsis muaj txiv tuaj zuv peb nyob los, neb muaj txiv tuaj zuv neb. Mus tsev xwb los. Tau ua peb. Ho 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 no. Npawg. Tod no tas thaiv tshaj los qhov no mas. Ob peb hnub muab a hawj tsuj kiag. Nej ntsia na, tus me nyuam ab no khaj kawg na, tus me nyuam ab no na, nrug nraum hoj xwb na. Qhov no na. Npov, npov. Nej ntsia no khaj kawg na. Nws khaj kawg caum tsis cuag li, khaj kawg, khaj kawg. Mus rau tom nws tus tij laug na. Khaj kawg na, npov na. Khaj kawg tus me nyuam no na. Dhia los thiab na, dhia los. Ub, lawv haus npias haus noj qhob noom ntev kawg. Hais yooj yim ib lus haus. No, tam sim no tshuav lawv plaub leeg thiab kuv thiaj tias tsib leeg xwb na. Yog tshuav kuv ne. Npov, es koj muab kuv koj khaws tas. Tsis kom muaj pab. Nug peb tham mus. Peb Aiv Xeeb, peb hais Aiv Xeeb nyob Aiv Xeeb tsis nyob. Peb plaub kwv tij mas nyob yog. Haus mas tham mas. Haus cawv. Koj haus tiav haus tiav haus no haus tsawg tsawg. Kiag tsaus ntuj os. Li no xwb na, peb haus li no xwb peb so tag na. Peb ua si lom zem kawg na, ua li no xwb na yom. Peb mam sib ntsib rau nyob rau dua lwm zaj na. Tsaug.